在我们 While 开 press 始 Start 切割的 key, 时候，我们会 the 进入到切 interface 割模式 changed to 当中 cutting mode. 这边 F1 到 F8 之间的功能会改变，我们也可以在不切割的时候直接按空格键。 Or we can press space enter into cut mode. 首先 F1 和 F8 Now press F1 or F2 move forward or backward of the drawing contour. 前进后退，它会沿着我们的切割轨迹路径开始前进，然后按后退的话呢，它会 Press backward it will roll back. Press again it stop. 这边 F3 是回参功能。 F3 is back the torch to original start point. 然后我们再次进入到切割。Press space back to cut mode again. 然后按左边框。 Now press F3 it will run a square contour close to round shape. 咱们矫正钢板。 Easier for steel plate adjustment. 它会画出这样一个图形最大轮廓的一个边框，看跟钢板是不是适合。